Ini kalian matur-matur. Lamakana sida ya ulun baru batu. Jaga. Makan. Sampun sida paduka Hyang Betari ngorakan margi Prabu. Patut, patut, Bapa. Suéda Ida sesuunan icén Palungguh Bapa panugrahan. Wah, siapa kita perasaan? Nyai sisia Hyang Kejang. Wah, pakai tonton aku nak kawisésan. Jani, Ba, édénang kabisan nyainé. Lamakana kita sida ngrugakana hikang jagat. Jani uli kénkén ja ban. Nyai malajah dini, malajah ngléak. Pang sida ja ban nyai menyahang guminé ditu di jagat Mengwi. Yén kéto kénkén, masaut nyai. Sakti, sakti. Baris, baris, baris. Nah, yén kéto, yén kéto, édéngan, édéngan jani. Tes, tes. Édéngan, édéngan jani kuat, tapi sesanya. Tes. Tes, tes. Oh, nanti léak gunung, berarti ke mama, nanti yang wajah-wajah, pecah, aku isin-isin. Né jani ba édéng kabisané, pang nyidang nyai dadi raksasa gundul. Pang dadi punyan jaka. Pang dadi montor yén dadi ba idih, pang dadi ngebut. Mojo kowe ngani kemarin utang. Atangkil sira waktu ini. Muga-muga menadi léak ireng kuwi. Ditu nyai nunas ica di benang daja, pang dadi Nyai léak selem. Aku ini sama sepetang dasa pat. Iya, né sing ada lén sama 44. Iya, gitu. Woi, sisian. Lunga ja kowe ngani kemarin pasti. Ada telepon sira ikan yang mah dia. Adil aku neng kowe ngani konataran lén. Eh, jani, Nyai, kauh dong, Mas, eh. Tunas ijo tekén Ida Betara Mahadewa, pang dadi Nyai léak kuning. Iya, né sing ada lén, 77. Eh, sisian. Duh, Mas Nyai. Ojo kowe ngani kemarin daksi. Sira lawan yang perang. Né jani Nyai kema alih tongosé kelod. Nunas ica ring Ida Betara Brahma. Mana dilihat bak kowe ngani. Sing ada lén pang nyidang Nyai dadi léak barak. Omas, omas, 99. Iya, né 199. Eh, sisian. Nah, nah, né jani, Nyai. Kita mari. Né jani, Nyai, kangin malih tongosé, nunas ica ring Sang Hyang Iswara. Sing ada lén pang nyidang Nyai dadi léak putih. Né jani Nyai mantoma. Ada di tengah, pang ada masih. Kéto, Bu, kéto, Bu, selepan layang, eh, beng-beng batis, eh. Nah. Sira kebalian si jagat. Ayo, kowe mari. Wah, keburi lampah papan. Alih-alih tongosé lo. Tengklengan, tengklengan batisé lo. Selepan layah lo. Thank you.